Dzień dobry, szczęść Boże, Glück auf. Dobry wieczór, dobry wieczór. Guten Abend. No to tak, pora takich pozdrowień w różnych znanych mi językach. Oder Salam Aleikum w nowoniemieckim Neudeutsch. No to taki widz. Ale ostatnio dużo oglądam właśnie różnych takich programów geopolitycznych. Na przykład właśnie Zechowicza, Historia realna, później Globalista, to jest taki Bednarski. I tak sobie tam właśnie różne informacje zbierą. I tak, no na tym YouTubie coś tam jest, nie? No i tak mam tu parę takich rzeczy, miało być politycznie, zacznijmy od polityki. Na przykład, ma powstać nowe supermiasto. No, największe w Polsce. I to ma być coś u nas, nie? Na Górnym Śląsku. Czyli na bazie GZM. GZM, Górnośląsko-Zagłębiowska Metropolia, mogłaby powstać za nowej koalicji teraz. Mogłoby powstać miasto, które by się na przykład nazywało Silesia City. Silesia, Silesiana. No musi to jakoś połączyć nos Ślązoków i Zagłębioków, także żeby jakieś powstało nowe słowo. I tak, żeby się na przykład mieszkanie z takiego miasta mógłby się nazywać Silesianin, albo Silesiok, Silesiak i Silesianka. To już by mogło być, nie? Chyba nie byłoby tak całkiem źle. No to taki jest pomysł, bardzo dobrze. Wreszcie 2 miliony osób byłoby największe miasto. Warszawa ma 1,8, czyli 1,8 miliona, niecałe 2 miliony. Tarnowskie Góry byłyby też dołączone. My są w powiecie tarnogórskim, no to bylibyśmy na obrzeżach największego miasta w Polsce. No to byłby jakiś sukces. Ja? No mam nadzieję, że Donald tam, jak powiedział, tak zrobi, żeby to nie było tak trochę jak za tej poprzedniej władzy. Oni tam też obiecywali dużo, no coś tam zrobili. Jest ta metropolia, ale ona tak na dobrą sprawę tak richtig nie funkcjonuje. Też tu jest informacja, że jest pomysł, a właściwie jest taka idea, żeby nowy podział administracyjny zrobić, czyli Verwaltung, i na przykład województwo obecne śląskie jakby podzielić na dwa kawałki, to by było ze stolicą w Katowicach i w Częstochowie, bo ci ludzie w Częstochowie, no tacy są jacyś właśnie zadowoleni z całej tej reformy Buzka w 1999. Jakby ich trochę rozumiał, nie? Bo miasto jest rogiem Częstochowa, a powiedzmy status jego się obniżył, no i ci wszyscy ludzie, którzy tam mieszkają, nie są do końca z tego zadowoleni. Trzeba by to jakoś uwzględnić, nie? Bo także no, można by takie zrobić, że faktycznie Katowice z Częstochową jakieś mają tam wspólne województwo, tylko wtedy byłoby województwo śląsko-małopolskie albo katowicko-częstochowskie, bo właściwie jest halb, nie? Pół a pół. No, a Bielsko by chciało tam bardziej pójść w góry, tam na przykład jakieś województwo beskidzkie na przykład, tak? Bo Bielsko plus Żywiec plus coś tam mogłoby stworzyć teoretycznie jakieś tam pod beskidzkie albo beskidzkie województwo. No jest to jakoś idea, nie można tego tak całkiem powiedzieć, że to jest całkiem źle. No, ten Gierek też wtedy prowadził te małe województwa. Nie wiem do końca, bardziej mi się rozchodzi o to, że niech będą ludzie po prostu zadowoleni. No z mojej perspektywy, jak tak patrzyłem, tam był taka mapa, była taką karta, była Oberschlesien-Karta, czyli karta naszego Heimatu. No to większość Ślązoków mieszka na pograniczu, no, tak to nazwa, pograniczu województwa śląskiego i opolskiego. No. Czyli mamy te powiaty pograniczne, na przykład tam powiat gliwicki, powiat toszecki, powiat strzelecki, und so weiter, nie? Tam Krapkowice, Gogolin to. No i tak zawsze my te Górnoślązoki są podzieleni, a tak jakby byli w jednym na przykład województwie górnośląskim byłoby chyba lepiej, nie? Jednak tam ten cały, prawda, żywiec idzie tam w te góry, a tam ci golce i to wszystko.
a na przykład i Brzeg, tak? Niech tam idzie do Wrocławia, niech tam pali ich, a my byli, żeby byli zusammen, nie? Żeby skupina była. No. To tak byłby ten temat drugi, że znowu koncepcją, no niech robią. Teraz był fajny temat taki na przykład jak Gotka Śląsko. Gotka Śląsko ma być draj. Gotka Śląsko, jak obiecali premier Tusk, ma być językiem regionalnym w Breszcie. I rozchodzi się o to, żeby być właśnie, no, tak tutaj, nie? Żeby być dumnym z tego, że się jest Ślązokiem, żeby to było normalne. I rozchodzi się o to, żeby mocno normalnie się rozwijać we własnym kulturze, bo kultura trzeba mieć swoja i gotka trzeba mieć swoja, a przez to, że ten nasz heimat jest w Rzeczypospolitej, no to my są Poloki, nie? W tym sensie na zewnątrz. Ale w środku to by powinni być Gelb, a Modre i tak to się powinno trzymać, nie? No. Tak, pozdrawiam też Sebastiana Fischera. Dobre hasło, żeby na Śląsku było więcej Śląska. Bardzo dobre hasło. Tak trzymać. No, nie wiem, czy by jakaś tam startował do jakiejś tam Rady Rajców albo coś, chyba nie. Tym razem muszę tak kompletnie człowiek na Schlesien się przekuplować, przekludzić się, bo tak to człowiek trochę mieszkał tu, a trochę tam. No ale to tak nie jest za dobrze. No ale daję sobie jeszcze parę lotek i trzeba będzie człowiek się tutaj przekludzić, nie? No i taki mam tu następny temat też. Właśnie to fajnie, nawet bym chciał może zostać jakimś rektorem tego śląskiego, bo teraz tak, jak to zrobię w szkołach, no to ktoś będzie musiał uczyć, nie? Tam ten Adrian Gorecka, bo coś będzie kursy robił. No tam ten jeden kurs robiłem u niego na poziomie A1. No, pisać umie, czytać umie, szrajbować umie, szlabiko zną. No to jakoś to tam poleci. No jest też świetny temat CPK, tak? CPK i jego szprychy. No, na to wychodzi, że to by musiało jednak być. To tam, nie wiem, to tam pisiury tam to nie tak zawłaszczyli to, ale jak to naprawdę wygląda tak, że tutaj robią, tak nie wiem, niektórzy wiedzą, albo niektórzy nie, we Frankfurcie na lotnisku tam taki mam tam swój dienst. I widać, że to lotnisko naprawdę daje kupa roboty i Arbeitsstellów, nie? No, także coś takiego naprawdę tu jest tak, że na przykład Frankfurt nie jest największym lotniskiem, jeśli chodzi o przerzut na rok pasażerów. On było gdzieś koło 80 milionów przed koroną w 2019 roku, tak mi się wydaje. Czy tam 70. Największym był Londyn z tymi wszystkimi Heathrow i City i coś tam. Później był Paryż. I później był właśnie Frankfurt, ale tuż za nim była Turcja. No, także ten Atatürk Flughafen też jest pierwsrogi. I później gdzieś tam 50 miał ten München, Monachium. Także ale w cargo Frankfurt ma największy obrót w Europie. Także to. I teraz też właśnie ta sama informacja słyszę, że w Katowice Airport imienia Korfantego, no ja, tak najpierw go tam te Poloki sanacyjne go tam więziły, nie? Bo to pierun był, że niedobry, no a teraz, kurde, ojciec II Rzeczpospolitej, nie? No właśnie. No wiemy jak to było, nie? Korfanciorze. No to mają budować teraz, rozbudowywać tam nowy taki właśnie Gebäude ma tam powstać. Czwarty terminal. No, także dobrze to kombinują. Baną Miechołek na Pyrzowice, Pyrzowic, Katowic, Stanowski Gór.
a właściwie Starnowickich Gór. No i tak to jakoś leci, no. No widać, że to dobrze kombinują, trzeba inwestować właśnie w cargo, we wszystko, bo to jest naprawdę, to jest przyszłość, nie? Te wszystkie, teraz jak to kiedyś tam byłych, jechałem do Jaworzna, tam przez Ruda Śląsk, przez Ruda, nie, przez Ruda to też kiedyś, ale przez Dąbrowa Górniczo, przez Będzin, tam później na Jaworzno właśnie, Dąbrowa, no, kupa tych centrów logistycznych, nie? Logistyczne centrum Międzyzawajcza, no to naprawdę to jest ważne, bo to wszystko gdzieś tam się coś rusza, nie? Jakaś tam robota jest. I każdy to charakterze na województwo śląskie ma najniższy odsetek, czyli Arbeitslosenrate. Mhm. 2,4, nie? To jest poniżej 3%, no to właściwie jest pełne zatrudnienie, nie? Także no, naprawdę nieźle to wygląda. Nie mieszkam, także nie wiem teraz jak to jest, ale wygląda to dosyć dobrze, a tutaj zobaczymy jak to dalej poleci. Jak będą dalej tak broić, to no, z tymi Niemcami, no to tam, nie wiem, muszą się trochę ogarnąć i trzeba dalej tam robić, bo tak to nie będzie kaj to sprzedawać. No ale też musimy jakby chyba właśnie tak tutaj teraz słuchać takiego profesora, po prostu trzeba być bardziej odważnym i nie cieszyć, że gdzieś tam się jakoś tam jednoosobowo firma, albo tam 5-osobowo i że można, że tam na urlop się jeździ, prawda, tylko żeby trochę więcej jeszcze mieć własne marki, własne na przykład jakieś konsorcja. Tak. Orlen na przykład tutaj u mnie w miejscowości jest stacja benzynowa Star, która należy do koncernu Orlen Deutschland. No i kupuję tam, na przykład olej można kupić Orlena albo Lotosa w Niemczech. Ale trzeba zapłacić też. No. Drożej jak w Polsce naprawdę. No i tak, to tak by było z tych dobrych ogłoszeń parafialnych tutaj. Wybory samorządowe są, czyli jest welunek. Będziemy welować na rajców do Gemeinderatu i na Bürgermeisterów. Dobrze byłoby, jakby na Śląsku było więcej tego Adlera żółtego na modrym tle. No, pozdrawiam z Panem Bogiem, trzymajcie się i do następnego razu. Chowcie się. Tschüss. Now.